Ho levr diwezhañ a zo hemañ neuze. Ya. Hemañ eo al levr diwezhañ. A-hed an diwezhañ. Diwezhañ, ya. Ya. Na diwezhat, diwezhat. Ez eus skrivet gwelloc'h. Skrivet eo gwelloc'h, met n'eo ket memes ar koñchennoù hein. Traoù traoù nevez tout. Ah ya ya, traoù d'ar ma benn tout. Ya ya. N'eo ket traoù graet gant ar re all, ni, met damall ha papred kalz kont levezoù kontadennoù zo, met gazez kriz Marie ha Joseph n'eus ket met un dra gant Notre Doue Gwell a un dra zo ha memes kompozet. Kaou n'eus kaoz 'ba 'ba an ordinateur, an dra zu an ket eo, mais enfin an dra zra ket. Met glesa un tamm koñchenn pe ho penn koñchenn, ho pegad d'ar goñchenn, evit kompozet al lec'h gant ma benn. Ha ma merc'hed gall d'ober le cycle arthurien, met gwellañ 'giz, cycle arthurien zo dismantet tout hein. Ouais, ha seurt traoù, kalz traoù da pezh a blij din gontañ d'ar cycle arthurien, c'est Awen ha marc'hadeg ar Lion, al Lion. Chevalier du Lion. An dra-se plijet din d'ober war leur. E ba misin brezhoneg e rizen met hini da kalz tud da gont me rize leur digor ba neuze. Ha vezañ ket piv me dize tud d'ar vro Morvan Les bet eo get an les int. Bro Morvan 'ba 'n tu all da just Breizh-Uhel un tammig. Ya. Ha a-hend-all d'ar Vendée o zo deuet kalz da gontañ 'ba 'ba misin brezhoneg, den 'ba bet anezhe, met aet tizh memestra da gontañ me 'rez al leur digor. Met ma hini e oan deuet tro da vro kwa da chom 'ba Gouren. Ma hini d'ho plac'h konterez ho paotr met hi a oa d'ar bro Corrèze ha eñ a oa d'ar Corse. O-daou met n'int ket gall derc'h anezhe. Ret eo bezañ mat, spered digor, Tidland erell d'ar radio Breizh-Izel. Evit kont brezhoneg e ret kaout ar spered brezhoneg da heul. Endel, memes galleg. Ma peus ket spered galleg, brezhoneg, n'eo ket ar galleg, ec'h anezhi giz brezhoneg. Klevet 'peus ivez traoù gant ar re gozh, ket? Pas kement. Klevet 'm eus bet ma dad-kozh, ma dad-paour, ni 'lâr tad-paour 'ba 'ba Gwenn. Eñ, ma spered oa graet morse. N'o klevet ma zad-paour ket. Eñ oa kaner ha konter. A veze goul eñ oa labourat diwar-benn al loen. Veze veterinaire oa ket gober netra, veze galvet Jean-Jacques kozh. Ha me 'vezan bihan hiziv gantañ. Ha da noz, eñ 'gomze d'ar loened, eñ 'gomze dezhe, eñ 'gaozea gante. Veze graet eñ 'ba c'hraou, treut oa eñ, sete e roas tout. A-raok mont 'ba c'hraou, lak o bodezed dour tomm din a-skis, e-kreiz al leur. Dud soñj a oa maji neuze. Eñ ivez a gaoze, disgaoze da hon den pe d'ar vaouez. Ah, Jean-Jacques degouezhet, peoc'h an dimp, am neus den ma n'eus droad da gaozeal. Eñ gaoze d'ar verc'h. A-benn fin, presk anezhi, on an an hanter d'ar amzer evit e goullo, kar on an ar vize diaesoc'h da alat. Ha eñ gomzet d'an dud peoc'h. Bon, eñ lakaet e breer treut oa eñ ur breer hir mod. Ba 'ba ar veur. Ah, holl c'hwezh ma eñ gante. Ah, eme e benn ba zo 'ba pezh. Ya, ya. Hon zad eo bet a bon ma stag da he dreitoù. Ses, met pas re, pas re, eñ gozea. Mais a veze deut eñ ouzh e grusoù a halen. A mesk anezhe, a lak anezhe ba fri al leue-bin. A selle, a gas ar c'hotar eñ. Ya, a gas an non aze. Bon. Ben hempel da, met te doel hanner, eñ gozal da ver. Ha bremañ ham devet ban ar lagout, hein. A vaoz vize ba kreiz al leur a siska hag a vo petra int a bodez dour tomm. Met n'omp werc'hat, me a n'omp werc'h bas. Setu. Eñ zigas ac'hañ da dir ka lez gomz eñ d'ar taol ma se vez ka dur ter da noz. Deuet out aesañ kontañ traoù din. Ha eñ gontañ met 'ba fin me gouske. A zegouezh 'ba me gwelañ al lez-tuez 'veze matre tri pevar kilometr da aze a zihun an eviten 'oan 'ba gwelañ. Eñ neuze doug ac'hañ e yen.